Mientras pasaba lo que pasaba en el frente de su rancho, Hermósimo Cayo se refugiaba en el fondo. Daba la impresión de no tener la menor idea de lo que ocurría alrededor del nogal. Tomaba mates calientes para mitigar el frío y tranquilo pulía una figura de Coquena, el guardián de los ganados. Le gustaba el Coquena y quería terminar la estatuilla para que durante el camino hacia Salta o Córdoba o donde quiera que fuese su gente, la protegiera como a las vicuñas. Ocurre que, a pesar del respeto que sentía por Belgrano, Hermósimo esta vez no podía obedecerlo. O no quería. Prefería quedarse entre los árboles, morirse con ellos si no había más remedio. La razón ni él mismo la sabía. Era una voz que le venía desde los pies. O un capricho. Le daba igual. Después de todo, ¿a quién perjudicaba con su decisión? Ya había vivido bastante y hasta criado a la hija que le habían regalado. Estaba cansado para empezar otra vez. Coquena es enano, de vicuña lleva, sombrero, escarpines, casaca y calzón. Gasta diminutas hojotas de duende y dice que es de cholo la cara de Dios. Mientras Hermósimo Cayo pulía y canturriaba unos versos que años más tarde inspirarían a un poeta en el cuartel general, Belgrano instruía a un grupo de soldados para que terminaran de cargar las mulas con la mayor cantidad posible de provisiones. Era necesario que esa parte de la tropa adelantara la salida, porque con tanto equipaje andaría más lento. Al mismo tiempo, organizaba una cuadrilla de hombres para que rondara las calles de San Salvador y verificara que de norte a sur y de este a oeste sus órdenes se estuvieran cumpliendo. Es decir, que todos los habitantes del valle se hubieran desprendido ya de aquello que no podrían llevarse y a la vez tuvieran sus bártulos y carruajes a punto. Resumiendo, mientras Hermósimo Cayo tallaba el Coquena y alrededor del nogal se gestaba un desacato, en el cuartel general del Ejército Auxiliar del Alto Perú, el general Manuel Belgrano iba de un lado al otro impartiendo instrucciones, sin pausa, salvo cuando le quedaba un segundo libre y pensaba en su propio problema. Nada grave, pero sí importante. No podía recordar dónde había dejado su poncho. En cuanto al resto de la población, los vecinos, casi listos para el éxodo, empezaban a acercarse a la pulpería. Hombres, mujeres, chicos, chicas, medianos y viejos, todos los que esa madrugada saldrían en caravana hacia Salta o Córdoba o donde quiera que fuesen a quedarse, se preparaban para brindar y despedirse en la tacita de plata. Ahí los había citado Frondoso en persona y hasta con un cartelito en la puerta para los que supieran leer. A las 4 brindarían por la patria, por frenar a los invasores, por la difícil retirada que ellos mismos tendrían que afrontar y sobre todo por volver cuanto antes a casa y reencontrarse con el valle.